homework with children. Helo, Lowri ydw I a dyma Annie a i ni mynd I ddangos I chi sut I wneud y picnic perffaith I blant. Diolch mewn. Y peth cyntaf ni'n mynd I wneud yw flapjacks. Nawr, dwi wedi defnyddio rolled porridge oats. Ar ôl ychwanegu'r menyn, sinsir a cinnamon, pumpkin seeds, a dwi'n mynd I ychwanegu bach o siocled. O, mae Annie fach yn mynd I trial helpu fi heddi, neu ti? Os ych chi'n gweld bod y bach yn sych, chi jyst yn ychwanegu mwy o menyn i'r cymysgedd. Mae braibo'n gweithio fyd pan chi'n coginio gyda plant. Rhywbeth bach arall, greaseproof paper is your best friend. Neith e helpu fe ddim sticio I gwylod y tin. Dwi'n defnyddio'r stwnsiwr tato I wneud yn siŵr bod popeth yn mynd mewn yn dyn, a wala, mae e wedi gorffen. Dwi'n mynd I roi yn y ffwrn am rhyw 25 munud ar rhyw 180 gradd. Nawr bod y flapjacks yn y ffwrn, beth am creu pizza gyda bach o twist. Yn y bowlen yma, mae blawd plaen, llwyed bach o olive oil, a hefyd baking powder. Beth nesaf dwi'n mynd I ychwanegu, iogwrt naturiol. Felly mewn a fe. I chi'n rhoi yr un faint o blawd a iogwrt yn y gymysgedd. A wedyn banta ni. Barod Annie? Dwylo I fewn? Hwrei! Mae hwn yn rhywbeth hwyliog iawn I wneud ar plant, wrth gwrs. Mae pawb yn lico bach o fes. Unwaith mae'r iogwrt a'r blawd wedi glynu at ei gilydd, newch pelen o does. Cyn cychwyn rolio. Y secret ingredient? Sos coch. Pwy blentyn sydd ddim yn hoffi sos coch? Cwni. A o fewn 10 I 15 funud, bydd pryd o fwyd blasus ar gyfer picnic. Mae hwn yn ffordd gret o helpu blant I arbrofi gyda ffrwythau hefyd. Felly os mae yna rhyw ffrwyth fel kiwi, dyn nhw ddim wedi blasu o'r blaen, mae kebabs ffrwythau blasus yn ychwanegiad hyfryd I unrhyw picnic blant. Mae hyd yn oed y wiwer moyn y picnic. Felly mae popeth I coginio I mewn â nhw i'r fasged. Wel, nag I ni mor lwcus I cael trac Llan Steffan ar stepen ein drws. Edrychwch lan fyna. Beth I chi'n gallu gweld? Castell! Castell! Arwydd da bod pawb wedi mwynhau y bwyd. Ddim byd ar ôl ar y plat. Llwyddiant fydden ni'n gweud.